nongere mbasuze mbifurize ibibi byiza mwebwe mu kutwereka ko muri kumwe natwe gatanu kuri gatanu muri mu mpande zitandukanye a mu rwanda no hanze y'igihugu cy'u rwanda witwa strato musoni wahoze ari visi perezida wa fdrl akaba agiye gutura mu gihugu cy'u rwanda sitrato musoni wahoze ari visi perezida w'umutwe wa fdrl agiye gutura mu rwanda nyuma yo gufungurwa ndetse amakuru yemeza ko azagera mu gihugu mu minsi mike yiri imbere muri nzeri ibiri na cumi na gatanu ibwo inyase mu rwanashyaka wari perezida wa fd na stratomusoni wara umwungirije bakatiwe n'urukiko rwa stutgard mudage gufungwa imyaka cumi uh, n'itatu ndetse n'umunani nk'uko urikirana bashinjwa kuba rero baratanze amabwiriza yo kugaba ibitero mu ntara ya kivo hagati ya bibiri n'umunani ndetse na bibiri n'icyenda mu gihe igihano cyari cyakatiwe mu sitarato y'umusoni cyemejwe mu bujurire imyaka mu rwanashyaka yagombaga gufungwa iyo yakuweho kubera ko umwanzuro wafashwe na ruriya rukiko rwamukatiye yagaragayemo amakosa mu rwanashyaka na sitarato y'umusoni babaga mu budage aho bari barahawe ubuhungiro bashinjwaga ibya makumyabiri na bitandatu byibasi nyakomuntu mirongo itatu n'icyenda by'intambara we na Musoni musonisitato bataye muri yombi muri bibiri n'icyenda mu budage bashyikirizwa urukiko rwo muri iki gihugu muri na cumi na rimwe sarato musoni yavutse mu mwaka w'igumbi na cyenda mirongo itandatu na rimwe atura mu budage kuva inani na gatandatu aho yakoraga mu bijyanye n'ikoranabuhanga ni naho bahurizaga ibikorwa bya fdrr mategeko u rwanda rugenderaho ateganya ko nta muntu ushobora gukurikiranwa kabiri ku cyaha kimwe cyafashweho icyemezo n'urukiko strato musoni agiye gutaha mu gihe asebujeamburwana shyaka wari ufite imyaka mirongo itanu n'itandatu yaguye muri gereza atarangije igihano muri 2019 na cumi n'icyenda nkuko twagiye tunabigarukaho mu makuru yacu mu bihe bishize mu yandi makuru u rwanda rugiye kwiziza imyaka 60 rumaze muri un cyangwa se mu muryango wa bibumbye nkuko amakuru atugera akomeza kugenda abivuga u rwanda rurizihiza imyaka mirongo itandatu rumaze rwinjiye mu muryango w'abibumbye wa un tariki makumyabiri na kane ukwakira makumyabiri na kabiri rwishimira ibyagezweho ndetse n'amasomo rwigiye mu mikoranire yarwo n'uyu muryango umuhango wo kwiziza uyu munsi uzabera mu mujyi wa kigali uzakurikirwe n'igikorwa cyo gutera ibiti by'imbuto mu karere ka huye na muri gahunda y'umuganda ngaruka kwezi uzaba ku tariki makumyabiri n'icyenda ukwakira mu gihe u rwitegura kwizihiza uyu munsi minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'umutwe w'irangi dr Benza saruta yashimye urwego ubufatanye bw'iki gihugu na un buriho iziza ko kizakomeza gutanga umusanzu wacyo mu nyamuryango Minisitiri Biruta yagize ati turashimira ubufasha un iha igihugu cyacu ndetse no kuba ikarishya ubufatanye ku rwego mpuzamahanga urwanda ruzakomeza gushimangira Mufatanye bwacu mu guke gukemura bibazo rusange duhuriyeho mu nzego zirimo imibereho n'ubukungu uburinganire ndetse n'ibindi kurinda amahoro kurinda uburenganzira bw'impunzi imihindagurikire y'ibihe n'ibindi byinshi ati isi ikeneye ubufatanyi buhoraho kandi bunoze hagati y'ibihugu kandi urwanda ruzatanga umusanzu warwo umuhuzabikorwa un mu rwanda witwa ya matthew ogero yashimye ubufatanyi bw'abanyarwanda mu guteza imbere iki gihugu izeza ko imikoranire y'iki gihugu n'uyu nu, muryango izakomeza kugira ngo, ngo intego impande zombi zihaye zizagerweho neza u rwanda rwabaye umunyamuryango wa un kuva tariki ya cumi numunani nzeri umwaka w'i mirongoitaana kabiri hashingiwe ku mwanzuro wafatiwe mu nama y'akanama k'uyu muryango gashinzwe umutekano muri nyakanga uwo mwaka kuva ubwo iki gihugu kandi cyakoranye na un mu nzego zitandukanye by'umwihariko ku kubw'umutekano ati nicyo gihugu cyohereje abashinzwe umutekano benshi cyane mu butumwa bw'amahoro barimo abasirikare ibihumbi bitanu ndetse n'abapolisi hirya no hino nk'uko nani imaze kubibabwira mu ngingo z'ingenzi noruveje yataye muri yombi umuntu ushakishwa n'urwa rumukekaho uruhare yaba yaragize muri jenoside mu gihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na kane ariko noruveje ntiyatangaje amazina ye ni mukankusi aratubwira ibindi kuri iyi nkuru uyu munsi ku wa gatatu nibwo uyu mugabo uri mu kigero cy'imyaka mirongo ine ukekwaho kugira uruhare muri jenoside yatawe muri yombi uyu mugabo yifatiwe umugwa mukuru wa noruveje osiro nyuma y'uko ubuyobozi bw'iki gihugu butangaje ko ari icyifuzo cyari cyatanzwe ko yafatwa umuvugizi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iperereza ku byaha byibasiye ku muntu muri norvege ririya elize kajayerasi yavuze ko bakoze amapereza menshi afitanye isano n'ubusabe bwo guta uyu mugabo muri yombi yongeraho ko hakiri kare kuba hatangazwa icyayavuyemo bityo avuga ko nta byinshi ashobora kuvuga kugeza ubu nubwo byatangajwe ko uyu mugabo yatawe muri yombi ariko ntawe uzi igihe afatiwe kandi n'amazina ye ntiyatangajwe cyangwa ngo havugwe icyaha nyirize nayakoze eugenie yawurakoze umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye wa emesi teodoro adanoma gebreyesusu uyu munsi yamaganye ibibera mu ntambara yo mu ntara ya tigiriya mu majyaruguru ya etiyopiya avuga ko biteye agahinda Fideli niyo ngabo arakomeza kuri iyi nkuru yari yagabishije ko ingingo zihutirwa zikenewe gufatwa kugira iho nyabwoko ntirirebe muri tigreya yatangaje ko amakungu atari karakurikirana bihagije ibiri kuba bibera muri tigreya yabiguze mu kiganiro yahawe abamenyesha amakuru ku cyicaro cy'ishyirahamwe oms mu gisagara cya janela mu gihugu cy'u Swiss suwisi tigreya yamenyesheje ko umwanya usigaye ari muto cyane muri kigiye gihe kugira iho nyabwoko ntirirebe mu ntara ya tigreya umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe oms tedros adenome tigreya aturuka mu ntara ya tigreya yari yamirije inshuro zitari nke ukugena ibintu vyifashe muri iyo ntara yamenyesheje ko vyamunaniye ko yihangana kwitotezwa n'impaka rikorwa ku basivile muri tigreya gebriyesus avuga zi ko abanyagihugu bo muri tigreya nibimwe service zankenerwa kuba ingwano itanguye kwaduka mu kwezi na 1 mumakab yatangaje ko ata handi hantu na hamwe ibintu bishobora kumera nk'uko ku banta imiliyoni zitandatu mu kiringo kigira hafi y'imyaka ibiri impungenge z'amakungu ziriko zitera ziyongera kubafatiwe mu ngwano iriko ibera muri tigreya aho inteko za leta ya ethiopia n'inteko zituruka mu gihugu kibanyi ca eritreya zongereje ibitero vyazo ishirahamwe mpuzamakungu onu ryatangaje ko ibintu biriko birayanzara mu ntara ya tigreya kandi biri ko bigira ingaruka ziteye agahinda ku banyagihugu baho abategetsi ba leta ya etiyopiya batangaje ku munsi wa kabiri ko bafashe ibisagara bitatu byo mu ntara ya tigreya ahindwana hagati y'inteko za leta n'abarwanya ubutegetsi iri kibera kuva mu kwezi k'umunani inyuma y'uko agahengwe gasambutse radiyo izwi rya amerika ivugira washington dc mu kirundi n'ikinyarwanda muri nigeria abantu bitwaje imbunda ejo ku kabiri bateye ibitaro bica bamwe mu bakozi bashimuta n'abandi muri leta ya nigeria iri mu majyaruguru y'igihugu fidele nyungabo ingo zizikiri zirondera amafaranga zaranyuruje cyane zirica abantu amajana n'amajana muri aruko bushyire uburengero bwa nigeria abategetsi ba leta ya nigeria batangaje ko abagwanyi b'umuguri ntagonde baz'abayisilamu boko haramu bigaruriye ibice bitari bike muri iyo leta baha amafaranga abanyagihugu bakabinjiza muri uwo mugwi kugira bagwanye leta amakuru aturuka mu bitaro igitero co ku munsi wa kabiri cabereyemwo yatangaje ko abakozi bavyo barenga mirongo ibiri banyurujwe harimo inchuti z'abarwaye amakuru atangwa n'abajejwe umutekano yatangaje ko abantu babiri bishwe inyuma yuko abantu bitwaje ibirwanisho bateye ivyo bitaro bikuru ari benshi cyane buramatari wa leta ni ya niger sani Bello, yatangaje ko igitigiri kitari gito c'abantu bishwe mu gitero co ku wa kabiri cakozwe ku bitaro bikuru guru general hospital igitigiri kitatangajo c'abandi baranyuruzwa harimo n'abakozi bajerwe ubuvuzi yamara yatangaje ntiyatangaje ku buryo butomoye igitigiri c'abantu bishwe muganga dar godia ishaya ayoboye ishyirahamwe ry'abaganga muri nigeria yabwiye itorukanyizo ry'amakuru ryo mu bwongereza rebutererezi ko abanywanyi b'iryo shyirahamwe mirongo ibiri banyujwe muri uyu mwaka ibyo byatumye bamwe muri bo bahunga igihugu kubera umutekano muke irwi ry'amerika oms yatangaje uyu munsi ku izi izaba ihagaritse igihe gito doze ebyiri zari zisanzwe zitangwa z'urukingo rw'indwara yakorera izatanga ahubwo dose imwe biturutse ku ibura ry'izo nkingo no kuba indwara igenda yiyongera ku isi fideli nyungabo na none ishyiraraho impuzankano onurayini yatangaje ko iyo ngingo idasanzwe yerekana ikibazo gikomeye cy'uko inshansho zihari mu bubiko muri iki gihe zidahagije ni mu gihe ibihugu bya hayiti siriya na malawi biri bihangana n'ibiti binini cyane by'abandurakorera yandukira biciye mu mazi n'ibifungugwa byanduye gushyirara ku itariki icyenda z'uku kwezi icumi haiti yemeje abantu mirongo itatu na babiri banduye korera hamwe na cumi n'umunani bahitanywe n'iyo ndwara abandi bantu batari bake baracarindiriye kwemezwa ko banduye umugera utera iyo ndwara ishyirahamwe oms ryatangaje uno munsi ku wa gatatu kw'ingingo yaryo yo kuba rirahagaritse gutanga doze z'urucansho bwo kwirinda korera izo doze z'urwo rucanjo zikoreshwa mu bindi bihugu kurusha ni mu gihe kwiyandikiza kwakorera kuri ko kuriyongera mu bice bitandukanye byo ku isi ishyirahamwe oms rivuga ko doze imwe y'urucansho rw'ukwirindakorera yerekanye ko ikora neza mu mugambi wo kwishyura kwiyandikiza kw'iyo ndwara naho ikiringo cyo gukingira abantu iyo ndwara gifise aho kigarukira kandi bisa n'uko icyo kiringo ari gitoye kurushiriza ku bana eugeni mukankusi na federa niyonga bo murakoze kutugezaho ayo makuru yo hirya no hino ku isi inshuti zacu mbibutse ko iyi ngiyi iherereye adijwi rya amerika ivugira i washington dc mu kirundi n'ikinyarwanda turi no kuri interineti kuri wa eshatu wa kadomo radiyo yacu ve akadomo kamu no kuri yutubu na fesibuke ve oa radiyo yacu amakuru yo mu biyaga bigariti ya mu burundi imyaka makumyabiri n'icyenda irashize kuva umukuru w'igihugu wa mbere na mbere watowe muri demokarasi melike ndadaye yishwe umugambwe sawanya foru yakomokagamo uhamagarira leta n'urwego rw'ubutabera kurangiza dosiye y'abashinjwa igandagurwa rye peri karavari niyo nkuru ukorera i kigali mu rwanda afite inkuru irambuye imyaka mirongo ibiri n'icyenda irarumanya imiriki yorondadeye yari umukuru w'igihugu wa mbere yitorewe n'abanyagihugu mu matora ya demokarasi aganda guwe umugambwe yakomokamo saba nyafurodebu uko buke yuko bwije wifuza ko homenyekana bamwishe n'icyo abibatumye byekuraveri nahimana atwara uwo mugambwe yabyibukije mu kigero yahaye abamenyesha amakuru mu ntumbero yo kwibuka uwo yahavuye